Rifuzi zindigi nai de cúk. Sinta sinta fari za Rohingyar buk. Sinta sinta fari za Rohingyar buk. Kiyólla añára rifuzi zindigi mazé táito no sai. Añára ehón cúzuk zodi faile, añára ehón dura dile ehón nizor decólla buli añí ki ehón zaiyum goi. Assalamu alaikum, Rohingya bái boin, añár nam Muhammod Shofik. Onorare swagot zanai de Rohingya Live program mazé. Aijja añí aiccí onorar hañsé uggwá tarana loi. Ze tarana gaibo Taher Boddai. Taher Boddai e tarana mazé tuli dóijje de añára Rohingyar ferecani, Rohingyar sinta, añára keéngori de buli Borma zai buli añárattú dile hande de, dile guzore de. Yiánore aijja tuli dóri dahaibo. Solo solo sai añára Taher Boddar tarana. Rifuzi zindigit nai de cúk. Rifuzi zindiganit nai de cúk. Rohingya sinta sinta fari zar buk. Rohingyar sinta sinta fari zar buk. Toi añár nam óilde Muhammod Taher, añí óilam de Mondur Appaingor, añár zormo óilde Arkanot, añár farar nam óilde Kullung. Toi Borma hotar mazé Tambo Appaing hon. Eçé bála tákile yó honó rokom bála así, nizor decór dóri ki bála táibar duniya. Toi cómoye ete gaite zaitam, añárar decór rura mutabek cómoye thiañ di. Toi kintu añára bála nizor decót hísabe bála soli faijjí. Héçe ar dóil inkam gorí no faijjí. Kiyólla yián óilde nizor dec, yián añárattú nilti gúnti ki accíl, asan accíl. Toi añárattú ehón eçé dor lage nizor dec no hísabe. Toi eçé honó dóilla feçe báte, toi sorkar tuáñrare racon der, hema fein tuáñra honó dóilla feçe báte soli zai. 12 lak Rohingya así de kemfot, o Kúda tui añárare, o Kúda tui goró na añárare modot. Dinottún dine óiye, dinottún dine fori de bifodot, dinottún dine fori de muckilot, sinta sinta fari zar goi de. Rifuzi zindigit nai de cúk, rifuzi zindiganit nai de cúk. Hainte hainte Rohingyar fari zar goi buk, sinta sinta Rohingyar fari zar buk. Añár decór hotá añáttu de ehón añí sinta sinta añí mori zai, muhóla de nizor decólla buli añí e halotot. Añí aijjó decór ki fore no fari, decór ador fore no fari, zetólla añár gaa foronor din asé bekkún Bormar ki ódde, añárar decór ki gorí dódde, foridde. Kiyólla decór zodi monot no táito buli añáttun decór buli zaitam buli añáttun monot no táito. Háñsfiron bodoli zaito. Añár háñsfiron só tuáñra fura duniyaye, añár háñsfiron aijjó ki ódde, añár decór zendilla, eçé endilla ódde añáttun. Kemfot gorir añára ekkán acá, hote faiyum de decór bálobaca. Rohingya dilot de ekkán acá, hote faiyum de decór bálobaca. Dinottún dine kemfot de mojburi, rifuzi bonile de mojburi. Sinta sinta zar goi suker fani, Rohingyattún de zar goi suker fani. Decór hotá añára bondú bandú, añára fara bañdí, femili bañdí accílam. Añárattú ziyán mone hoó añára kúci aci gorí faijjí, ziyán mone hoó zai faijjí, toi ziyán mone hoó añára ham gorí faijjí, añára ziyán mone hoó hái faijjí, ziyán mone hoó hañzi faijjí. Añárattú yián zasé monot uçé, kiyólla añárattú honó hoda uno no accíl, Ziyón mazé ar diyón ma añárattú Thailand mazé ki accíl, háibar sis ókkol accíl, añára sára bosór la háibolla ki gorí eri faittám, bekkún zugar gorí faittám, añára bála mota ba hái faittám. Sinta sinta gumot foille deki sopon. Hámica de aiyér añárar decor mon, mithi aiyér añárar dilot Arkanor mon. Kiyólla añára refugee zindigi mazé táito no sai. Añárattún ehón cúnar tole dud bát háileyo, añárar decót ekkán, añára ekkán háñzinna thaimot bol kéla zai faittám, bile ale, toi añára foijja foijja boi faittám, goppi goppi mari faittám. Híyan añárattún ehón kúci híyan nái. Kintu eçé failleyo nizor decór dór ki gorí no fari añárattún. Añá ehón cúzuk zodi faile, añára ehón dura gila ehón nizor decólla buli añí ki ehón zaiyum de. Cánti faitam añára Rohingyar nosibot. Hodin táitam añára refugee kempot. Hodin táitam añára Rohingya kempot. Zai faitam de cúk faitam de añárar nosibot. Zai faitam de cúk faitam de añárar nosibot. Aijja eddúr Taher bái añáráre gane gane tuli deháiye, Rohingya kumar perecani, Rohingya kumar perecani. Górot zaibolla añárar Bormat zaibolla. Añárar dil guzori ki hon ocánti ói lagedde, karon añáráre gane gane tuli deháiye. Bála táikkon, cústo táikkon. Añára onorá loire ar bát há óibo, mui ekkán zagat, mui uggwá video loire. Allah Hafez.